Oi, jirpo atum, nangtum aphan isi alang thanjoi po de. Mo ta hedi okorjang than hedi boyfriend do pu puri. Pu mat puri. Jongsi pulo pon hedi nanglitum ta jo arju den jo. Lasi netum aphan single pune bisa sima chithok van pe van pe. Puai alang nangtum ta. Puri. Neke pu masi pupelo. Boyfriend do puke pu masi pupelo. Mo ta pupelo neke la thanke boyfriend do puke. Kaita single pupo. Okorjang thanke sop ta single lang. Sip sip pupo. A boyfriend do puke pupelo neke. Chitne pupelo pini pen ke. Nangtum ta puri no de. Lasi netum aphan single pune bisa sima chithok van pe van pe. Anta puai alang ma nangtum. Non non lo isi alun kekan viral detlo. Monit kekan kan kan lo. Jontu janwar anta kandun laplo laso alun ke. Viral thiplo. Nanglitum laso kekan theklongle lang lasi nanglitum aphan ta asap un nampak langponpo. Langpon tha jo. तेरी झलक शर्फी Kalima. Monit kekan japlo laso alun ke, non ke jontu janwar anta kandun laplo kekan kelang me onglo. Pirthe along pa-an lun kekan do, pa-an kememe do sita ne isi alun kekan ta ne ining dokde. Laso alun halo ne ning kedok. Nai kekan lo, nangtum aphan asap nampak langpo. Ne kai le lang ta, kai le lang ta laso alun kekan dorde. Lang ra lang ne ka. Lang. Lasi nangtum aphan asap nampak langpo. Lang me sop. Komat tong kekan ne chine sita lang mepik an. Lang tha nangtum ta. De nangthan tha, langmesen ma langno dak ma laso kekan. La aber comment free lo nangtum pima ketok ketok. Jamu langmesen ma langno dak ma nangtum la aber ke comment nangtum aphansi free nangpidetlo. Tok jabo. Lapen isi alam, komat masi neli video ke-share ma, latum aphan hangpetsi party kipi. Lasi komat masi ne video ke-share ma, latum aphan la aber comment along tok ra nangpachini-iknon, komat masi ne video langpo share po. Lasi la ke-share atum an aphan la aber la comment along tok ra nangpachini-iknon, la anuttin aphan ta amen list kuripo party kipi. Lasi nanglitum share-iknon, lapen la aber comment along amen nangchetokdun-iknon, la than sop aphan ta, katok aphan ta, isi party, bhari party, dak kali. Hello, pik alongsi ponsi, party kipi ponji. Lasi nanglitum, party jongsi nangdun ingtung, chomtung ponsi nangtum laso video share o lapen aber comment along nangchetokdunnon, nangli men. Te, ako video langpon thu sena. Nanglitum vo kiku ke arjulong tahai lo, sita methan kiku nanglitum arjulonglo ma? Jongsi arjulong lang pote nangtum laso video along nangtum methan kiku nangparjupo. Vo kiku ke majok ta arjulonglo lake, majok hem ta kujolo sita methan kiku abang arjulongle lang. Non nangtum nangparjupo, lang-ik tha jo. Lapen komat ma ahemsi methan kiku ma, la aber comment along tok ra nangpachini-ik tha, komat ma ahem amethansi kiku theklo. Lasi nanglitum lason a-video jongsi lang ingtung pote nanglitum laso a-channel subscribe-iknon lapen bell icon ta nanglitum press-ikdetnon, neli ka-upload a-video nanglitum aphrangsi kelang pon longji aphan. Te ako langpon thu sena. Pen an a-game amen ke neta chinidunlo, cricket, football, hockey, volleyball, lason pen an kapathu ke neta chinidunlo. Sita isi kapathu abang ne chinidunlo. Nangtum asam nangpaklangpo, lang tha. Lasi komat me abangphu jongsi laso kapathu amen chini pulote kopi a-game lo la chini pote neliphan la aber comment along tok ra nangpachini-ik tha. Laso kapathu amen ne chini ingtungpik an. Pen an atum aphan ke arjulo sita laso a-game amen majok ke puthek abang ave. Lasi komat me abangphu jongsi laso a-game amen chini pote la aber comment along tok ra nangpachini-ik tha. Nanglitum aphan isi video clip nangpaklangpo, nanglitum pangthekdun-ik tha komatlo la. Lang-ik tha. Te nanglitum pangthekdunlo ma? Komatlo la? Komatlo mane hala kekan abang kali. Hala komatsi hala kapa-disturb dunlo. Labangsi ne kechini kangtung la komatsi la kapa-disturb dunlo. Nanglitum ako langthu tha. Jongsi mame chini pote la aber comment along tok ra nangpachini-ik tha, la kapa-disturb dun abang komatlo la. Ne laphansi kenang. Nanglitum jongsi laso video langmesen pote like, comment lapen jirpo jirpi aphan share thip tha, nanglitum ke langpo share dati. Lasi nanglitum share vek tha. Dei.